Maya pa oras labot ka pampangan at yutaan naman kay katamong video. Kasya mapulo na ini ka rin kay katamong series. Ating kung bisita ngayon, pangunakan ke, kaya kay ng video ngayon eh. Then yung manong sabihan mi, may nasa atin lang gamit mo naman yung Tagalog, lang shared words la. Pero kaya raklan, o rengaliwa, batla naman kayong Kastila. O nang sabihan nila kaya kayo, reng katulid na kayong Kapampangan. O sige, pag-umpisan min yung mumunan dili, pagmayabang, yung aliwanang ano kayong Kapampangan, paningaya, itutuki, mabilis. or masaluso, Luso. Itutuki, makinis. o kaya malinatnat, Okay. Yung tutuki, tungkol. yapining dikil, Dikil. Yung tutuki, isip. ukol, Cool. Pwede, o kaya malyari or magsilbi, silbi. Yung tutuki, chismis. yapining indredos, Ito suwa. Talaga. taga na, Taganayik ng Kapampangan. Masyado, yapining bina, hindi na. Pero, oneng or tapot, siguro, mekad, yakan. Ing nang NG, Tagalog yan, alang NG kayong Kapampangan. Kayong Kapampangan, yapining nang with the NG, N-A-N-G, NANG, wanang. Ining tutuki, gagamitan din rin Tagalog, pero atin niya nga duwang mas mana yun ang Kapampangan, karamihan. o kaya kerakalan or nenasa. Itanda mo, dakala salamat at idaki sana yung video ngayon kay Betcheng Alben. Panay akong sasabyan, yung kaya katamo nga anak, kapampanganan talan, ng kapampangan tamo, ni pangapampangan tamo. Dakala salamat, luwid tamo nga. Dakala salamat, Roland. Salamat mo rin po ba?